Ko e Tamai Taʻetupu, ko e ʻEiki totonu, ko e huafa ʻoku tolu, ko e ʻOtua ʻoku ʻA e ʻAfiona, ʻOtua toputapu. ʻIo. Moʻoni. Mau hua atu ʻa e Saame ʻo e Pongipongi ni. ʻIo. Taha tolu tapu, ʻa e Tamai, pea mo hono ʻAlo, ko Sīsū Kalaisi. Moʻoni. ʻIo. ʻIo, taha pē. ʻIo. ʻAlu mei muʻa kilukilua, ki he ko eni, ki he paʻanga ʻo e taimi. ʻIo. Kei tuʻu maʻu ai pē ʻa e huafa taʻengata. ʻIo. Mau fiefia ʻi heʻemau taʻimālie he pongipongi. Mālō. Ko e talu eni ʻemau ʻi he kuata ʻo Sepitema taʻu 2024. ʻIo. Pea ko hono houa malanga ʻo Sepitema eni. Mālō. Ko e 2025. Moʻoni. ʻIo. Mālō ʻaupito hoʻo fai meʻa lelei. Mālō. ʻOku ke kau ʻaki ʻa e fai manavaʻofa. Mālō. Mālō ʻaupito ʻa e fakamaau ʻo e vahefonua. ʻIo. Mālō Laumālie pea Sēpeti, mo hona fale. Mālō. Mālō ʻaupito, mālō pea kātoa, mo e siu, mo e fatongia mo e lakanga. ʻIo. Mālō ʻaupito fakatāpuaki lelei ʻo e tangataʻeiki palesiteni mālōlō. Mālō. ʻA e ʻEiki, ko ʻemau fiefia he toloi ʻe hulu ʻao ʻa e ʻAfiona. Mālō. Mālō ʻaupito, mālō siʻi fānau pea mo e tauhi. ʻIo. ʻE ʻape ʻi taulalo, fai ko e fakamoʻui. Mālō. Mālō, mālō pea pule ʻo e Sihova. ʻIo. Mālō ʻaupito, mālō pea siʻi kau vāhenga. ʻIo. Mālō pea siʻi kau vāhenga ʻi Kolomuʻa ni. Mālō. ʻE Sangilanga, ʻo Mapahulu, pehē ki he Tēvita. Mālō. Pea mo e tāpuaki lelei ʻo siʻi kau mātuʻa. Mālō. ʻE Lenoa, kau mātuʻa. Mālō. ʻE Neti, kau mātuʻa ʻi kau vāhenga. ʻIo. Kau vete vahefonua ʻo Palani. ʻIo. Kau tauhi ē. Mālō. ʻIo. ʻE siʻi kau fineʻeiki ʻoku tokavai mai ʻaupito. ʻIo. ʻE Saumaka, mālō. Ko e fakamoʻui ʻa e ʻOtua. ʻIo. Ko e Nau kotoa ke ʻafeitaulalo ʻa e ʻEiki. ʻIo. ʻIo, ʻofa taʻefilifilimānako. ʻIo. Mālō ʻoku malu pē siʻi ngaahi hoa kau faifekau. Mālō. Kau faifekau lahi ko. ʻIo. ʻE mālō ʻaupito malu pē kau sētuata. ʻIo. Kau ngāue tangata, kau ngāue fafine. ʻIo. Kau tauhi, kau tokoni, pea mo e kau nofo. ʻIo. Saione, Sola, Vulani, pea ki he ʻū mītia. Mālō. Fai hono fatongia, ka fangani, he nautolu, nau tali mo honau ngaahi ʻapitanga mamahi. ʻIo. Pea, ko e tau ange ko e meʻangāue ʻoku ʻai ʻaki e fetuʻutaki ke tala pē ki he ngāue ʻa e nāunau, ngāue ʻofa ʻa e ʻOtua. Mālō. Mālō ʻofa ʻa e ʻEiki mo e tāpuaki meʻangāue ke vaka atu ai ʻa e ngataʻanga vaivai. ʻIo. Pea tō nounou, fakamolemole ʻa e ʻAfio. ʻIo. Mālō ʻaupito ʻoku malu pē ʻa e vahefonua, malu pē siʻi kāinga Tonga fua pē. ʻIo. Mālō. ʻE kinautolu nau kei ʻa e mālie ʻo māmani, mālō ʻoku malu pē ʻa e vahefonua kaungāʻapi. Mālō. ʻE Uelingatoni, kaeʻumaʻā e kāinga ki Saute. ʻIo. Ka ko e ka mau fīnau, malu pē puleʻanga Hauni, Tonga mele ʻIo. Fiefia, mau ʻinasi ngaahi tāpuaki. Pea mo e foaki ʻa e fonua ni mau fiefia. ʻIo. Mālō. Ke ʻao ʻa e ʻOtua. Mālō ʻaupito ʻoku kei fakakoloa pē homau fonua masiva. ʻIo. ʻE Tonga. ʻIo. ʻOku kei lako sio lelei pē homau Hau Kingi Tupou Ono, kaeʻumaʻā Kuini. ʻIo. ʻIo. ʻOku laumālie pē Tama Pilinisi Kalauni, kaeʻumaʻā honau fale, ko e Kahaʻu ʻo Tonga. ʻIo. ʻE ki he toenga houʻeiki fale ʻalo, pea mo e fale ʻo homau Hau. Moni tonu. ʻO hangē ko e talu mei muʻa ki ʻUkiloa, ko e tāpuaki ʻIo. fakaʻotua kuo hoko ia, ko e kāingaʻanga ʻo e Tonga ki he ʻOtua, ʻIo. ʻUluaki fā, ʻIo. ko e ʻOtua mo Tonga ko e ʻomai. Mālō, mālō, ʻe ʻEiki, mau fiefia, mālō atu. Mālō ʻaupito ʻoku laumālie pē houʻeiki nōpele. Mālō ʻaupito ʻoku laumālie pē Tama Palēmia, houʻeiki minisitā. ʻIo. Mai, masiva, ʻoku mau lotu mo hūfia maʻu pē ki he ʻAfiona. ʻIo. Mālō kau taki lotu, laumālie pē Tuʻi Pulotu, Palesiteni, ʻafeitaulalo ʻa e ʻEiki. ʻIo. Ko e pule kuonga, ko ena ke hanga fili, ko e tala, mālō ʻoku malu pē. Mālō. Fale Maama, ngāue mai Siasi. ʻIo. Mālō ʻa e ʻEiki, mālō pē Talēkita Pule, Sekelitali Lahi, kaeʻumaʻā ʻa e Pule ʻo Tonga ʻEiki mo e kau pule ngaahi vahe. ʻIo. ʻAu atu ʻemau lotu ki he ngataʻanga, naʻa ke palōmesi mo talaʻofa pehē, te u ʻiate kimoutolu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻIo. Ko e lolotonga eni ko eni ʻoku mau ʻi ai. Ko e fakahoko fatongia ke fakatatau pē ki he taki ʻa e ʻAfiona. ʻIo. Neongo e tō nounou, he ko e ipu meʻa pē, ka ko e mālohi, ko e fakafetaʻi ʻoku ʻi he huafa māʻolunga ʻo e ʻAfiona. ʻIo. Ko e taliui, pea mo e hukihuki ʻo e ʻaho ni. ʻIo. Laumālie ʻoku ʻi ai e meʻa kotoa pē. ʻIo. Mo e ngāue, ʻe taki, ʻe tali e lotu ʻi Kalaisi Sīsū ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Hono 19. ʻEkisotosi 14, pea mei he 13 ki he 19, pehē ʻe he folofola. Pea pehē ʻe Mōsese ki he kakai, ʻOua te mou manavahē, tuʻu fakalongo pē, mamata ki he fakamoʻui ʻa Sihova ʻa ia te ne fakahā kiate kimoutolu he ʻaho ni. He ko e kakai ʻIsipite ʻoku mou mamata ki ai he ʻaho ni, ʻe ʻikai te mou toe mamata ki ai lauikuonga. ʻE tau ʻa Sihova maʻamoutolu, mou fakalongo pē. Naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese, Ko e tangi ia kiate au. Lea ki he fānau ʻa ʻIsileli ke nau ʻalu atu pē. Kae hiki ho tokotoko, mafao atu ho nima ki tahi, fakavaeua ia, ʻe ʻalu e fānau ʻa ʻIsileli he kelekele mōmoa he loto tahi. Pea ko au, vakai, te u fakafefeka e loto ʻo e kakai ʻIsipite. Te nau muimui ʻiate kimoutolu, te u maʻu ʻa e ongoongo ʻia Felo. Pea ko e kau tau kotoa pē mo ʻene ngaahi saliote, mo ʻene kau tangata heka hoosi. ʻE ʻilo ʻe he kakai ʻIsipite ko au ko Sihova, hili ʻa e fakaongoongo au ʻia Felo, mo ʻene ngaahi saliote, mo ʻene kau tangata heka hoosi. Pea ko e ʻāngelo ʻa e ʻOtua, ʻa ia naʻe ʻalu muʻomuʻa ʻi he fononga ʻa ʻIsileli, naʻe hiki ʻo ʻalu ki mui ʻiate kinautolu. Pea ko e pou ʻao naʻe hiki ia mei honau ʻao ʻo tuʻu ki mui ʻiate kinautolu. Pita Lōloa, 423. 423, Pita Lōloa. Naʻe faingataʻaʻia ʻIsileli ʻi he toafa, fili mo ʻene feinga kae tau ʻa Sihova. 423, Pita Lōloa, ka hiva. Naʻe faingataʻaʻia ʻIsileli ʻi he toafa, fili mo ʻene feinga kae tau ʻa Sihova. Ke fai atu ha kiʻi poupou maʻa e pongipongi ni. ʻOku hā he ʻEkisoto 15, veesi 1 mo e 2. Pea tānaki atu ki ai ʻa e 20 mo e 21. ʻA ia ʻoku pehē he folofola. Pea naʻe toki hiva ʻe Mōsese mo e fānau ʻa ʻIsileli ʻa e hiva ni kia Sihova ʻo nau pehē: Te u hiva kia Sihova, he kuo ne ikuna fakamanavahē. 2. Ko hoku mālohi mo ʻeku hiva ʻa Sihova, kuo hoko ia ko hoku fakamoʻui. Ko e 20 mo e 21, ko e tali ʻa Meliame ʻa e taʻanga ʻa Mōsese. Tali ʻe he fineʻeiki ʻa e hiva ʻa e tangataʻeiki. ʻA ia ʻoku pehē: Naʻe ʻalu atu, pea naʻe toʻo ʻe Meliame, ko e palōfita fefine, ko e tuofefine ʻo ʻĒlone, ʻa e lali kilimana. Pea naʻe muimui ʻiate ia e kau fefine kotoa pē mo ʻenau ngaahi lali mo e meʻe. Pea naʻe tali ʻa kinautolu ʻe Meliame ʻo pehē: Hiva kia Sihova, kuo ne ikuna fakamanavahē. Ko e talanoa ia ʻo e palōfita. Ko e palōfita Mōsese, pea mo e palōfita ko hono tuofefine. Pea teʻeki ai ke fai ia, ʻoku ou hūfanga atu he fakatapu mo e loto fiefia lahi ʻi he maʻu e kiʻi taimi ko eni, ke fakaʻiloaʻi pē ʻetau fakamamafaʻi ʻaki e mahuʻinga, he kuo ʻosi mānava pē kia moutolu. ʻA e hoko atu leva e ngāue lahi, he tali e ngāue. Mālō faʻa ʻEiki. Mālō ʻaupito faʻa ʻEiki. Moʻoni e lau ʻa e ʻIsele, hū mei ai, pea tuʻu ʻi ai, pea ʻe iku pē ki. ʻA ia pē ʻaneafi, ki he taimi ni, ki he kahaʻu, ʻo pehē ko e taimi ni, naʻa ne ʻomi ia mei he kovi. Fēfē ʻa e anga ʻetau fakafōtungaʻi ʻa e ʻaho? Koeʻuhi he ʻe iku kotoa pē ki ai. Ka ko ʻetau lau monū, ʻetau hoko ko e ko eni. Ko e pō hiva mālie moʻoni e pō. ʻIkai ke u fuʻu fie fakalōloa. Tō atu hiva. ʻA ia ko e hiva ʻe 15, mahalo naʻe hiva ʻe ua pe tolu naʻe combine. Fuʻu hiva foʻou. Pea mo hono kau lea, kau mai ke kau lea. Naʻe tonu foki ke fakamāʻopoʻopo e ʻaho ʻanepō e pō. Ka mou meaʻi pē, ko au ko e tele lōloa pē meʻa. Ka ti ia. Pea hanga ʻe he ʻEiki ia ʻo fakalōloa. Mo ka, pea ko e falala pehē. ʻOku ʻikai ke fakatahamuhamu. Ko e ongoʻi pē ʻoku lahi ʻofa ʻa e ʻEiki. ʻA e tulou atu kia Sēpesi. Ko e tui ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau maʻu ha kiʻi taimi pehē ni ʻi heʻetau ngāue, ʻofa atu kia moutolu. Ko e ngaahi taliui. Sai ʻetau meʻangāue ke tau ngāueʻaki ʻetau meʻangāue. Ke ʻoua te tau fakafoʻou ʻi heʻetau maheni mo ʻetau ngāue, ko e meʻangāue, ko e paotoloaki, mo fou ai e tokoni fakalaumālie. Siʻi kinautolu ʻoku nau mamata mai ʻi he pongipongi ni. Pea pehē ʻe Faifekau, kau hiva, kau fineʻeiki, ko e tōtōā ʻa e hiva ʻa e pō. Hanga ʻe he tangataʻeiki ʻo fai e foʻi hiva. Ko e ʻuluaki hiva, hiva motuʻa taha ia he Tohi Tapu. Pea ko e hiva hangē ko eni. Kapau ko e Sepitema ʻo e 2002 ni, fēfē ʻa e Sepitema ʻo e 19 2829? Taʻu ia ʻe fiha pē ia ke hao. Taʻu ʻe fiha, taʻu ʻe 95 pe 96. Ko e foʻi makamaile ʻoku moʻua ki ai e lolotonga ni. He tāmaka mo e fakamaka. ʻA e tangataʻeiki fakahelohelo ko eni. Naʻa ne hanga ʻo fai e foʻi tānaki ke ʻoua naʻa toe huʻu ki ha taha. Ko e foʻi tānaki māʻoniʻoni. Tānaki, toki tānaki. Pea ʻikai ke huʻu ki ha taha. Ko e foʻi tānaki taha. Ko e ʻOtua pē taha. Mo meʻa. ʻOku ʻikai ke ngata pē heʻene mahuʻinga pehē, ka ʻoku lele ʻaki ʻo ʻalu. ʻIkai ke ʻi ai hano ngataʻanga ia. ʻIkai ke ʻi ai hano ngataʻanga. Pea pehē atu ʻe honau takitaki, vahe 14. Mo ʻoua ʻe ʻEiki ko maki koe ʻi Piheloti, hanga atu ʻi Pealisefoni, koeʻuhi he ʻikai ke toe faingamālie mo ʻAteni. Koeʻuhi kae kau hanga ʻo ʻave ki ai ʻa e Felo, ke u fakaʻosi ai. ʻOku sio ki ai ʻa Hōsea, faʻitoka, ke fakakaʻanga ʻa mate, ke maumau koe. Senituli valu. Pasi mei he kolosi ko eni, te u taki, te u fakakaʻanga ʻa e fili ʻo ʻIsileli. Pea sio meia Hōsea, fakalea leva he ʻIpiseli Kolinitō 15. Ko e fili fakamui ʻe fakaʻauha ko e mate. Mālō hoʻo moʻui. Kuo folo hifo e mate ʻe mālō. Mate. Ko e fā. Kātoa e ʻū meʻa ko ia. Ko e tānaki laulōtaha. Māʻoniʻoni. Matuʻotuʻa taha. Ko e fai pē ki he ʻOtua. Ko e hā ʻoku tau sio ai ki he anga ʻetau taki fono? ʻE ko e fuʻu malanga lōloa ʻi he tuʻu mai. Sio ki he ʻIsipite, sio ki he pōpula, Siokipete ange ʻo e pōpula, pea kolosi ʻo e papitaiso. He mate ki he moʻui, pea mo nau tokotokohanga atu ko e kau vai hahake te nau ʻalu ʻo tūʻuta ai. Pea pehē leva ʻe Sione Fakahā, pea naʻa nau tuʻu ʻi he tahi kilisitala ʻo hiva e hiva ʻa Mōsese mo e Lame. ʻUni ʻo e tangata. Ko e meʻa tau tuʻu ai. Hiki ʻa e ʻāngelo ʻOtua, hiki e fou maama, manatuʻi meʻa. Tō e foʻi matangi hahake, tafi, vaeua, fononga, tutu. Ko e maʻefu e ʻaho pehē, naʻa ko e tūʻuta, sio leva Sione Fakaʻeʻa. Tuʻu, tahi kilisitala, toto e laʻā, fetapaki. ʻI fakamaau. Mo e fai meesi. Maau, tō ia ʻi hotau fili. Te u hiva. Te u hiva fakataha. Ikuna fakamanavahē ʻa e ʻOtua. Kuo hoko ia. Tau lea ki he tangi ʻa e taʻahine. Tangi ʻa e taʻahine. Ko Miriame, ʻasi ʻEkisoto vahe 2. ʻA e kiʻi taʻahine ko ē, tuku atu ʻa Mōsese he vai. Pea ʻalu atu ʻa e ʻofefine ʻo Felo. Sio ki he kiʻi taʻahine, Miriame. ʻAtu e taʻahine pilinisesi ʻo fakaava i ki atu. Pea pehē, pea tangi e tama. Pea ʻofa e taʻahine ki he kiʻi tama. Mo e aʻu atu ʻa Miriame pea pehē, Ke ke tau. Te u ʻalu ʻo ʻomai ha taha. Pehē he taʻahine, ko e kiʻi tama Hepelū eni. Te u ʻalu ʻo ʻomai ha taha Hepelū ke haʻu ʻo tauhi maʻau. Taʻahine pilinisesi. ʻAlu. Pea ʻalu atu pē ʻa Miriame ʻo maʻu ʻa Siokapeti ko ʻene faʻē ʻo tauhi ʻa ia naʻe tuku. ʻA ia, ʻa Milani, Siokapeti, tauhi e kiʻi tama. Ko Mōsese ia ko ē, fou atu ē. Maʻu ʻaho, tapaki ʻa e kahi. ʻA e vai, ka kuo tokoto lelei mai e laʻā, pea ʻoku hanga leva ʻe Sione ʻo sio ko e tahi kilisitala. Ko e ʻamanaki ke nau tūʻuta he kau ʻAifemālie. Kae leva e taʻahine, Ke tō ʻa Miriame. Ko e tau taki fefine. Taki kātoa mai kau fefine. ʻA e fatongia ke fai. ʻA e fili ke tā. Pea hiva. Hiva kia Sihova. Ne ikuna fakamanavahē. Tō mai ki sekoni kotoa pē tau hiva. Ko e ʻaho ni. ʻAlu. ki ai. Ko e vaʻa mahaki fai pē eni. Siki tuku fala. Fai pē ʻa e ʻOtua maʻau. Maʻamoutolu. He neongo ʻetau vaivai, tau toʻo ʻe he ʻOtua, ʻe hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa e ʻisipiteʻia ʻetau moʻui, pea ne fua, lilingi hono taʻataʻa. Toʻo ai kitautolu he pōpula. Fā tōpito. Mālō e ngāue lahi. Mālō e pō hiva mālie. Ko ia ʻa e hiva naʻe fai ʻe Mōsese. Pea mo e kau fefine. Ko ia fakataha ko e hiva fakataha ko e lotu ia. Pea ʻoku hiki ia ke nāunau e kolōlia ʻo e, ʻoku ʻikai ke fai ka taha. Hā. Meʻa ko fā ko ē, ʻoku toe fai ki ai meʻa, ʻa e taimi ʻoku ke kau tai ʻo mā. Kau hā mai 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 ko ē. Mālō ʻaupito. Naʻa tau ke ʻalu kātoa ʻi he vahe konifelenisi. Tau fakatuku tā Anastasis. Hiva ʻe ke holo Seliko ka tau haʻu. Ko e meʻa, ʻeu, hiva. Mālō, ʻOtua, ʻa e fuʻu ikuna ʻo manavahē. Manatuʻi, tau sio ai pē ki he fōngia hotau fili, ʻi he ikuna ʻa e kolosi, ʻa e pulopula. ʻI he hēvani moʻui taʻengata, ʻe fakamālō mo tuʻu. Falala pē koe. ʻOua ʻe faʻa lea, fakalongolongo, sio pē, ka ke tui ʻe ke moʻui, ʻe hoko mai ʻo tau maʻau mo au ʻe ue. Ko e 848. 848, kātoa lōua. ʻI kau mamahi ʻe ta fononga he toafa ni. Kuo ngā kovi ʻo māmani mo hono fakalusa. Sīsū ē ʻofa lahi ʻe ngalo nai he hā. Leʻo manamanaki mai, kau ki he tau ʻe tamai. 848, kātoa lōua. ʻI kau mamahi ʻe ta fononga he toafa ni. Kuo ngā kovi ʻo māmani mo hono fakalusa. Sīsū ē ʻofa lahi ʻe ngalo nai he hā. Leʻo manamanaki mai, kau ki heni, kau ki he tamai. ʻE ka piki mi kātaki pē. ʻI fononga ai pē. Mai ko ena ai pale. Hiva maʻu ai pē. Leʻo manamanaki mai, haʻu ki heni ʻa koe tamai. ʻĒmeni. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kae tāpuakiʻi kimautolu.